Hrơi anai hrơi rơma, amăng hrơi Khua tal dua thun A. Ta mă hră Markô črăn 3, mơ̆ng glông 13 truh pơ glông 19. Laih anŭn Yêsu Khua đĭ pơ čư̆ hăng iâu laĭ ƀing pô Ñu kiăng kơ Ñu nao tŏm kơ Ñu. Ñu pơdŏ laih sa khul 12 čô, kiăng kơ gơñu dŏ tŏm Ñu, hăng pơđar nao pơhmư̆ brơi, tŏm kơdrưh tui pơđuaĭ yang sat. Yêsu Khua pơdŏ laih ƀing 12: Simôn, Ñu pơanăn Pêtrô, Yakôbê ană Zêbêđê, hăng Yôhan adơi Yakôbê, ñu pơanăn Bôanêrgê, či laĭ ană rơgŏm. Laih anŭn Andrê, Philip, Barthôlêmi, Mathêô, Thôma, Yakôbê ană Alphê, Thadê, Simôn pô ai hơtai, hăng Yuđa Iskariôt, pô jao nao ba Ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni Khua Yang Adai. Amăng črăn hră hiăp hrơi anai yôm phăn biă mă ah. Ih laĭ laih, ih đĭ pơ čư̆, hăng ih ƀu dŏ brơi kơ ƀing 12 kơiăng ih hmâo pran kơdrưh thâo pơđuaĭ yang sat. Ih ruah laih ƀing 12 čô kơiăng ih anai, kiăng pơđar nao, ih pơđar nao kơ rĭm čô ƀing gơñu hmâo kơdrưh ang ih anai, hăng iâu laĭ brơi kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng mơi, hăng hmâo kơdrưh pơđuaĭ yang sat. Ơ Ama, sĭt nik yơh 12 čô kơiăng ih anai, mơ̆ng đưm đă ră đăm rao. Pơ mơi ta anai, arăng pơdŏ brơi kơ mơi ngă akŏ ƀut, akŏ kual, akŏ črek. Mơi ih hrup arăng ruah mơ̆n mă bruă ih Ama ah, mơi hrup ih pơđar nao mơ̆n ƀing adơi amai adơi ayŏng mơi. Hiư̆m mơi ngă, mơi tơki mơ̆ng Jua Adai ih, kơdrưh mơang mơyang ih bĕ blai amăng mơi. Đah mơi mơgit gai wai lăng kơ ană triu ih, kiăng pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng. Čơnăn hmâo dua klâo čô adơi amai mơi, jing hmâo yơh Yêsu Kristô Khua dŏ tŏm mơi. Kơdrưh mơang Ñu anŭn yơh, brơi mơi tơki kơnang, lĕ pơthâo rao pơhmư̆ kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng mơi. Čơtui Yêsu Khua čơnăn yơh hmâo tơlơi kiăng khăp, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi bĕ blai kơ phung ai. Ơ Ama ah, ih khăp, ih pap kơ mơi. Ih brơi abih kông ngăn ih, kơdrưh mơang ih, kơ ƀing kơiăng ih, kiăng kơ hmâo pơđar nao kơ djŏp adơi amai adơi ayŏng mơi. Mơi tui anŭn mơ̆n, mơi mă mơ̆ng kơdrưh mơang ih mơ̆n. Lĕ pơthâo rao pơhmư̆ kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng mơi, kiăng kơ hmâo kơdrưh kơang iâu laĭ brơi kơ ƀing adơi amai mơi. Lu tu lĕ, lu tơbiă pran. Mơ̆ng kơdrưh ih rŭ pơđĭ ai tai ƀing ñu kiăng thâo păt lĕ pơ Yêsu Khua. Yêsu Khua yơh pô Khua kơ abih bang. Mă sang anŏ mơ̆ng mă ƀôn lan mơi kiăng kơ ƀuh ih yơh. Ih yơh Ama pô khăp thâo pap ih, ih tui pơtlaih brơi. Ih laĭ laih kơ mơi hlơi ƀing thâo gưt kơ Yêsu Khua, pô anŭn amra pơtlaih, ba tơlơi hơdip hlŏng lar. Yua anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng ah. Mơi dơ̆ng lĕ pơthâo brơi, rao pơhmư̆ brơi mơ̆n ƀing adơi amai adơi ayŏng mơi lu ƀôn lan ka ƀu thâo Yêsu Kristô Khua. Ih yơh pô ba jơlan kơ mơi, ih čŏng jơnah jah glai kơ mơi, kiăng mơi lĕ pơthâo brơi. Hrup hăng ih pơđar nao kơ ƀing mơi, djŏp anih, djŏp ƀôn, hrup hăng ană ih 12 čô. Kiăng kơ mơi hmâo kơdrưh mơang hrup hăng ih thâo brơi tơlơi mă bruă ih, hrup hăng mơi mă bruă ala. Tơm tơlơi anŭn Ama ah, mơi kơnang ƀơi anăn Yêsu Kristô Khua, Khua ƀing gơmơi. Bơni Khua Yang hơpli abih bang.